what's up, ma gang de jaseux? 5000 numéro 8. 8, puis c'est pour une troisième fois, je crois, de fil, Madame Annie Savoie. Puis vous savez-tu quoi? Annie m'a assez quand même à m'envoyer 3 cadeaux, là. 3! Pas 1, pas 2, pas 3. Ben oui, 3, oui. Là, tu vois, il y a 3 choses pour Lorik. Puis il y a aussi un enveloppe puis 2 boîtes que j'ai aucune idée c'est quoi. Il y a une des boîtes, Annie, elle a dit que j'allais être vraiment content. J'ai hâte de voir. Annie qui est définitivement notre plus grande fan, comme ça n'a aucun sens. Là. Puis regardez, on a changé les fonds de copa. Oui, là je peux aller voir les voir. C'est Coco puis Pizza Spider-Man. Spider-Man Pizza. Bon, c'est que. On commence avec quoi? Ça va commencer avec toi ou. Oui, on va commencer avec le petit paquet là. Ça? Oui, c'est ce que tu avais dit qu'il va vraiment aimer. Ok, ben tiens. Fait que merci beaucoup Annie. You're amazing. You are amazing. Des nouveaux sacs de Lego Mario. Oh, hein, des nouveaux, il y a plus qu'un. Non, C'est la deuxième vague. Oh, des Lego Blind Bag Super Mario. Papa, je suis vraiment content à cause que regarde. Acheté, c'est même pas à vendre. Oh, Jésus-Christ Saint-Joseph. Puis papa, Annie m'a en plus donné ça. Qu'est-ce qui est ça? Ah, c'est des affaires qu'il y a à Legoland. Les Kids Go. Hey, attends, je vais commencer. Comment tu nailles? Attends, tiens ça. Je vais compter comment que j'en ai. Huit blind bags hey, de Mario. Papa, ça c'est weird. C'est 5000 numéro 8 et je n'ai 8. Hey, puis ça, c'est. J'ai jamais. T'as-tu déjà vu ça, toi? Non, j'ai jamais vu ça. Moi, j'ai jamais vu ça avant. C'est la deuxième vague. Ça a jamais sorti. Annie, elle doit avoir des contacts. Tabarouette, Annie, hey. Qu'est-ce qu'on dit? Papa. On va dire à la fin. Mais papa, je pense que Annie. Mais je suis pas sûre qu'elle travaille pour la compagnie des Lego. Penses-tu? Moi, parce qu'elle m'a envoyé Annie, elle travaille au Lego. Bon. Ok, je vais prendre la boîte. Ça, là-dedans, il y a quelque chose de dégueulasse, comme vous pouvez voir. Regardez-moi l'emballage que Annie a été mettre là-dessus. Come on, tu sais. Come on, Annie. C'est écrit 5000 Monsieur Lorik. Monsieur Lorik. Ah, on peut-tu le montrer à cause des Non, le voilà. Oh, il y a d'autres choses là-dedans. Non. Oh. Attends. Je vais montrer qu'est-ce qu'il y a avant. Là, on va te parler. On va mettre ça là comme ça. Il y a ça. Ouh, Dorbs. Ouh, de Wolverine. Dorbs. Oh, c'est Jerry. C'est un plushie de Tom and Jerry. Actually, c'est-tu Jerry ou c'est Tom? Un Pez EB exclusif de Boo Berry. Jesus. Écoutez. Ben, il y a un enveloppe, puis moi je vais l'ouvrir parce que je sais pas c'est quoi, ça me tanne. Ça pas que ça me tanne. Mais papa va l'ouvrir parce que ça se peut que ça ait une joke de Annie. Ça peut se mettre une joke, c'est Annie. Annie, elle aime faire des jokes. Oui. Ça se peut, elle a peut-être pété dans l'enveloppe, puis elle nous a envoyé son pit. Puis là, vu que j'ai peur, sens. Sens-tu le pit? Non. Oh! Ça, c'est pour papa! Un beau sticker des Nordiques de Québec! It's time to open my present! Merci, Annie! Can I open? Oh, une boîte! Une boîte t'es chanceux! Une boîte de Pink Zebra! C'est pas du Pink Zebra! Ouvre donc la boîte! Ouais, mais garde pas la boîte! Tu veux que j'ouvre la boîte? Marie? Ah non, je okay, suis capable. Wow! Ouh! Un chat de Mario Kart! Un Hot Wheel de Mario Kart! C'est actual Hot Wheel! Ouh! Oh my god! T'es double gâté, ça! Ryan's World Blind Bag. Le fameux Ryan's avec. Oh, Jesus Christ! Oh, papa, j'ai trompé, non. Quoi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 blind bags de Playmobil. Mais papa, pour moi, c'est dans les patates à cause qu'il y en a un autre pour moi, là. Oh, les jeez. Annie est crazy! Elle est crazy, mais on l'aime de même. Oh my god, elle m'a donné
Hey, là, je m'excuse pour le son. Ça aurait dû être fort en titi. Crie pas de même, genre. Le monde va arrêter d'écouter Moi, dessus. je pense que je suis capable. Ok, mais garde pas dans la boîte. Attends, laisse-moi voir. Oh, ça sent comme un Lego. Annie me donne pas mal. Oh non, papa, c'est correct. Ah oui, d'accord, c'est. Hey, je pense, ouais. C'est vrai, on a pour l'après-midi à ouvrir ça. Enlève tes doigts. Il y a un couteau, c'est dangereux. Mais garde pas. C'est là, je vais pas garder ça. Mais. No blank battery. Hey, je savais. Non, bye the Ryan. Quoi, c'est ça? Les blind bags jouent à... Oh mon Dieu, de la vie! Et encore 2 autres de même, papa. Annie, t'es pas bien. Encore 2 autres de même, papa. 3 autres. Ça, 3 autres blind bags. Là, hey, excuse-moi. 5 blind bags de hockey. Hey, tu peux avoir Raymond Bourque là-dedans. What? Non, mais papa, donne-moi les 3 autres affaires que j'ai eues. Je vais tout ranger ça dans vous. Non, ça fait trop pas tout là-dedans, cher. Non, papa, je vais pas. Je vais en mettre un petit peu dans les boîtes. Non, ben ça va tout fitter dans ton sac, ça. Tu vas pas les mettre dans le sac, ça. Non. Ben là, il n'y aura pas cette place dans ta boîte, je te dis ça. Regarde, papa, t'es mis dans le sac. Ok, mets ça aussi dans le sac. Ouais. Mets tous mes jouets dans le sac. Oh my god, dude. As-tu mis tous mes jouets dans le sac? Oh my god! Oh my... Je vais mettre le sac à côté. Attendez une seconde, les jaseux. Je vais mettre ça à côté là. Oh my god. Hey, Hey. Annie est sous. Hey, papa, on va avoir toute l'après-midi à ouvrir ça. Papa va faire un somme, je pense. Mais papa, Bon, moi je veux pas que tu gardes. Moi je vais ouvrir ça. Bon. Ça c'est marqué fin de mail. Je vais cacher mon adresse. Je sais pas c'est quoi, je sais pas c'est à qui, je sais pas. Oh, c'est à moi, 2 Hot Oh Wheels. ben Jesus! Allez, je vais montrer minute. C'est 2 Hot Wheels encore! Crie pas. Et un autre! Sacrifice. Je vais mettre ça dans mon sac, ok? Oui. Hey, Annie, elle est crazy! Oh, crotte. Ah, t'as pas du tout pour toi, t'es... Oh, ben c'est pas grave, ça s'en est. Amazon, ça vient d'Amazon. Moi, je vais garder. Et nous, ça dérange pas, parce que c'est toujours moi qui garde. C'est où je Comme garde. ça. Ah, c'est des fonds. C'est quoi? Ouh, des fonds pas, mais il y a... Oh, le premier. T'en viens de prendre de Lorik, là. Ah non, on le voit encore. Oh my god. Oh, jeez! C'est Harry Dune Oh my god, c'est Dumb and Dumber! Hey, La papa, vanne de Dumb and Dumber! papa, Oh my god! papa, moi je crois beaucoup Annie quand même à cause qu'elle m'a donné un paquet de jouets. Oh my god! C'est trop bien beau, ça! Checkez ça le niveau! Checkez-moi ça! Mais papa, Oh my god, c'est sick, moi ça! je crois que Annie m'aime beaucoup à cause qu'elle m'a donné là. Oh, il y a d'autres là-dedans! Oui, oui. Je pensais que... Oh! Lloyd, ok, Lloyd qui se fait faire une haircut. Oh my god, c'est ça va cool! Oh! Harry Dune en soute. Oh my god, c'est tombé fou! Ah, je triple là. Puis Lloyd Christmas, c'est juste normal. Hey, regardez mon nouveau chapeau, les jaseux! Ah, c'est bon. Eh ben là, je vais prendre la boîte de nouveau et la mettre dedans. Genre. Hein? Je vais prendre la boîte de nouveau et les mettre dedans. Oh my god! Mais papa, moi j'ai un gros sac rempli! Il est plein. Oh my god, Annie, t'es chavirée. Ça vient-tu d'Annie, ça? Ben oui, c'est marqué fin de mai. Ah, moi, ça vient pas d'Annie. Je peux pas si ça vient d'Annie. Le... Oh, attends, non, pousse pas ça. Il Seigneur d'Annie. Baby. Oh mon dieu, la vie. Attends, laisse-moi. Oh! Shake pas trop, shake Ça pas, shake bouge. pas, shake pas. Ça bouge! Vois-tu ici? Ça, c'est la dernière boîte, by the way. Après ça, on a rien en masse. Bébé! Ça... Excusez-vous le bruit. Oh, ça n'a pas fini en plus. Moi, je vais le faire. Oh mon dieu de la vie, je viens de voir. Je pense que ça vient de finir de quoi qui venait de commencer 2 secondes passées. Allons. Là. Papa. No! Oh my god! Lord Christmas, son bicycle!
Oh my god! Oh my god, là, je suis capote. Là. Le cheese! Ah! Lorik Christmas avec la bouteille de champagne Chase. Non, mais quoi c'est ça? Ah! Harry Doon! Crème, il y a ça, j'ai pas. Lui. Non, mais je les ai toutes. Non, il y en a un. Obviously, il est dedans. Harry Doon. De nouveau. Dommage, j'avoue, d'un petit peu pocky, lui, Caroline. Il manque qui? Il manque un autre Harry Doon. Harry Doon. Harry Doon! C'est ici. Hey, papa, mon casque, c'est le mic, là. Mon sac, Sacrifice, hey. Ok, ben là, ça, c'est retardé. Il n'y a pas d'autre mot, là. Mais papa, Annie est tellement gentille pour moi. Annie, là, comme c'est la femme avec le plus grand cœur qui a pas sa table. Non, mais papa, c'est pour moi qu'elle est plus gentille. Elle m'achète toujours des jouets. C'est pas une compétition de c'est pour qui. Elle est gentille tout court, c'est ça qu'il faut qu'on dise. Elle est pas plus gentille pour un autre ou pour une autre, là. Annie, c'est une femme, un énorme grand cœur. Et Annie, t'es chavirée, tu m'as donné un paquet de jouets. Annie, on t'envoie plein de cœurs quand on fait un beau cœur avec tes mains. Hein? Fais pas. Non, ça ressemble à quelqu'un. Ah là, ça! En fait, 6 ans qu'elle peut faire des cœurs. À dire. Quand je vais rentrer à la maison, qu'on aura fini de faire les choses, je vais compter comment toi que tu m'as donné, puis dans le prochain podcast, je vais dire. On va dire ça. Eh ben, c'était le fin de mail numéro 8. Merci tout le monde. Merci tout le monde d'avoir écouté. Surtout, merci à Annie. Comme, ça fait tellement... Ça n'a pas de sens. C'est incroyable. Comme, t'es chaviré, bon, t'aimes de même. Puis j'espère qu'il y a plein de monde qui sait comment est-ce que t'es une bonne femme. Attends, Annie. Puis en plus, je suis content des Hot Wheels à cause que tu sais quoi, Annie? Moi, je collectionne des Hot Wheels. Oui, il fait une collection de Hot Wheels aussi. Bon. Je voulais vous dire ça pour si il y a des autres personnes qui veulent m'envoyer des choses. OK. Bon, on s'en reparlera au fin de mail numéro 9. Ça sera-tu encore Annie ou quelqu'un d'autre? Hey, le monde, vous avez le droit, là. C'est pas Annie qui a le droit. Parce que sinon, on va changer ça à fin de mail Annie version. Peace out. Hashtag Josette.